Ukraina yemekleri, o tek derunlar, zabevansler, ev kolbası ya da borşç degil. Ukrainada Bessarabiya degen vilâyeti bar. Bu yemek andan kele ve ardeli umplut adlandırğan. Menim moldav tilimni bağışlañız da. Ukrain tilinde farşirovani, phani, nadivani pertsi deyler. Dlâ etogo blüda nam ponadobitsâ, nu tak, nemalo. Bu yemek içün bizge kerek olğan, ya bu yemek içün oh tertip kerek olacaq, soğan, qaymaq, domatis, aş terbiyesi, havuç, biber, pırnıç ve qıyma. Qıyma er biri ola bile, tavuq, et, Qarıştırğanda, eñ esası balıqlı degil. Ya öyle baqsaq, balıqnı alıñız, telüke etiñiz. Pırnıçtan başlayıq. Pırnıç Ukrainada on altıncı asırdan belli ve oña Soroçinske pşono dey ediler. Soroçinlernen iç bir alâqası yoq ki, o Sorotsin boğdayıdır, yani arap. Oña köre pırnıçnı demek er vaqıt ketire ediler. Keçken asırnıñ 30 senelerinde onı Ukrainada östürmege başladılar. Amma o vaqıt o pek muvafaqiyetli olmağan. Soñ, baqıñız, biber dolması içün eñ yahşı buvğan pırnıçnı almaq. O em de yahşı pişirile, em de faydalıdır. Qaverenkli pırnıç bizde tek güzel olsun dep. Pırnıçnı nasıl doğru pişirmek ki? Asılında Googlda o dörtünci eñ rağbetli araması olğan. Pırnıçqa suvuq suvnı tökesiz. Suv tuzlu olmalı. Bir ekige tenesüpte. Bir pırnıç filcanğa eki suv filcanı, suvnıñ bir, yarım filcanı tökmege mümkün. O vaqıt pırnıç daa qurulğan olacaq. Şiddetli ateşte qaynatasız, qaynap çıqmağa başlağanda ateşni azatsız ve on daqqa pişiresiz. Ondan soñ ateşten alıp, daa on beş daqqa suvda tutasız. Amma eñ qolaylı, pırnıçnı pişirgen makinasını almaq. Yaponlar ve qıtaylılar yapqanı kibi, o kerçekten de çoq vaqıtnı iqtisat ete. Aldıñız, qoydıñız, aldıñız, qoydıñız, yaqtıñız, sesni çıqardı, aldıñız. Devam etemiz. Avuçnı ve soğannı temizleymiz ve havuçnı tuba şekilinde, soğannı ise ufaq-ufaq dört köşege kesemiz. Ne içün ufaq dört köşege? Çünki sebzelerden ösümlik yağda bir şeyni qavurmaycamız. Kimerde böyle qavurmasına çiy pırnıçnı qoyalar, o rizottoda kibi pişirsin dep. Bizde fitnes biber dolması olacaq. Yaşayışnıñ sağ tarzı. Mına biz bizim sert biberlerimizge keldik, mında eñ esası er şey güzel olsun dep. Onıñ içün qapaçığını yavaş-yavaş kesemiz, bizde bir qapaq olsun dep. Adiy olğanını kibi bütün urluqlardan temizleymiz. Endi domatislerni azırlamız lâzım, olardan qabuqlarnı çıqarmaq kerek. Bizge eki savut nege kerek? Birisi qaynağan suvnen qazannı, ekincisi suvuq suvnen savutıdır. Kerçekten de anda buznı qoyuñız. Suvnıñ derecesi ne qadar az olsa da, o qadar da yahşı. Pomidorlarnı haç şekilinde tekarançıq üstünde tek kesemiz ve 30 saniyege qaynağan suvğa qoyamız. Eñ çoq, daqqağa. Alamız ve birazdan buz suvuna qoyamız. O, pişirüv ceryanını toqtatır. Qabıqnı qolaylıqnen temizleymiz ve ufaq dört köşege kesemiz. Kerçek, bizge pomidorlar tek dolma içün kerekmeyler de, onıñ içün parçanı ayırılmaq mümkün. Nu a teper jostkiy zames dlâ krutıh pertsev. Endi bizge et, pırnıç, avuç, soğan, pomidorlarnıñ qısımı ve aş terbiyesi kerek olacaq. Eger siz Odessa vilâyetinde yaşaysız, anda çoq yunan bar. Musaki içün klassik aş terbiyesi toplamı. Siz öz dadına baqıp, er bir aş terbiyesini ala bilesiz. Ve elemiz. Ukrain yemeklerde bu cilyanıñ bir qaç adı bar, farşirovani pertsi, lerden dolma eteler, hani biberge soqalar. Mabut, taki farşiruють. Dalşe sous ili zalivka. Devamında salca. Hatırlaysıñızmı, biz pomidorlarnıñ qısımını qaldıra edik. Mına mında olarnı, olarğa sarımsaqnı basamız. Sarımsaqsız ukrain yemekleri olmay. Ve tuzlaymız. Eger siz, men kibi, qıymanı tuzlamağa unuttıñız, tuzlu salça alıñıznı qurtara bile. Pişire olacaq savutqa onı tökemiz, qapaqnen qapatamız ve furunğa qoyamız. Öz-özüni maqtanmasañ, kimse seni maqtanmaz. Bizde ne olğan, birinciden, o güzel, ekinciden, qoqu lezetli. O pek lezetlidir. Smetanka akkuratnenько. М-м-м. Это вкусно.